Wel, gawn ni droi at Salm 65, un harwain i addoli. Mawl sy'n ddyledus i ti, o Dduw, yn Seion, ac i ti sy'n gwrando gweddi y telir adduned. Ata ti y daw pob un a'i gyffes o bechod, y mae'n troseddau'n drech na ni, ond yr wyt ti'n ei maddau. Gwyn ei fyd y sawl a ddewisi ac a ddygun agos, iddo gael preswylio yn dy gynteddau. Digoner ninnau a daioni dy di, dy deml sanctaidd. Wel, gawn ni rhoi mawl nawr te, sydd yn ddyledus i'r arglwydd, gyda'r emyn cyntaf. Molwn di o arglwydd yw'r holl alluog, dengys bryniau oesol, un dygadernid mawr. Wel, ein darlleniad ni heno yw'r llythyr at y Rhufeiniaid, a phennod 5, dechrau o'r adnod gyntaf ymlaen at y diwedd 21. Rhufeiniaid a phennod 5. Am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch a Duw, trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef yn wir, cawsom ffordd trwy ffydd i ddod i'r gras hwn yr ydym yn sefyll ynddo. Yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn y gobaith y cawn gyfranogi yng ngogoniant Duw.
Heblaw hynny, yr ydym hyd yn oed yn gorfoleddu yn ein gorthrymderau. Oherwydd, fe wyddom mai o'r thrymder ydaw'r gallu i ymddal, ac o'r gallu i ymddal ydaw rhydding cymeriad, ac o gymeriad ydaw gobaith. A dyma obaith na chawn ein siomi ganddo, oherwydd y mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau trwy'r ysbryd glân y mae ef wedi ei roi i ni. Oherwydd y mae Crist eisoes yn yr amser priodol, yn unen ddiamadferth, wedi marw dros yr anniwiol. Go bryn y bydd neb yn marw dros un cyfiawn. Efallai ceir rhywun yn ddigon dewr i farw dros un da. Ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. A ninnau yn awr wedi ein cyfiawnhau trwy ei waed ef, y mae'n sicrach fyth y cawn ein hachub trwyddo ef rhag y digofaint. Oherwydd os cymodwyd ni a Duw trwy farwolaeth ei fab, pan oeddem yn elynion, y mae'n sicrach fyth ar ôl ein cymodi y cawn ein hachub trwy ei fywyd. Ond heblaw hynny, yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef yr ydym yn awr wedi derbyn y cymod. Ein dadl yw hyn. Daeth pechod i'r byd trwy un dyn, a thrwy bechod farwolaeth. Ac yn y modd hwn ymledodd marwolaeth i'r ddynolryw i gyd, yn gymaint ag i bawb bechu. Y mae'n wir fod pechod yn y byd cyn bod y gyfraith, ond yn niffig cyfraith nid yw pechod yn cael ei gyfri. Hynny, teyrnasodd marwolaeth o adda hyd Moses. Hyd yn oed ar y rhai oedd heb bechu ar batrwm trosedd adda, ac y mae adda yn rhag lun o'r dyn oedd i ddod. Ond nid yw'r weithred sy'n drosedd yn cyfateb yn hollol i'r weithred sy'n ras. Y mae'n wir i drosedd yr un, sef adda, ddwyn y llawer i farwolaeth. Ond gymaint mwy sydd ar yr ochr arall. Helaethrwydd gras Duw a'i rodd raslon i'r llawer o'r un dyn, Iesu Grist. Ac ni ellir cymharu canlyniad pechod un dyn a chanlyniad rhodd Duw. Ar y naill llaw, yn dilyn ar un weithred o drosedd, y mae dedfryd gyfreithiol sy'n collfarnu neu condemnio. Ar y llaw arall, yn dilyn ar droseddau lawer, y mae gweithred o ras sy'n dyfarnu yn gyfiawn. Mae'n wir i farwolaeth trwy drosedd yr un, deyrnasu trwy'r un hwnnw. Ond gymaint mwy sydd ar yr ochr arall, pobl sy'n derbyn helaethrwydd gras Duw a'i gyfiawnder yn rhodd, yn cael byw a theyrnasu trwy un dyn Iesu Grist. Dyma'r gymhariaeth gan hynny, fel y dath collfarn neu condemniad ar y ddynolryw i gyd trwy un weithred o drosedd, felly hefyd y daeth cyfiawnhad sy'n esgor ar fywyd i'r ddynolryw i gyd trwy un weithred o gyfiawnder. Fel y gwneithbwyd y llawer yn bechaduriaid trwy anifuddod un dyn, felly gwneir y llawer yn gyfiawn trwy fuddod un dyn. Ond daeth y gyfraith i mewn, mwyn i drosedd amlhau ni gael nabod pechod. Ond lle'r amlhaodd pechod, daeth gorlif helaethach o ras. Ac felly, fel y teyrnasodd pechod trwy farwolaeth, y mae gras i deyrnasu trwy gyfiawnder gan ddwyn bywyd tragwyddol trwy Iesu Grist ein harglwydd. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr te at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. Diolch arglwydd am gael dod eto hyn o ger dy fron di.
I ni'n diolch am y ryddid i ddod i'r oedfa hyn o eto. O arglwydd i ni'n ymwybodol bod yna Gristnogion yn y byd yma. I ni'n meddwl heddi am Gristnogion yn Eritrea, a llawer mewn carchar, ac am flynyddoedd, am amser hir. Ac o arglwydd i ni'n gweddio drostyn nhw, a llawer eraill hefyd wrth gwrs. A ddim yn gallu dod at ei gilydd fel glywson ni yn yr wythnos am rai yn Afghanistan, yn guddiedig, hollol guddiedig. Wel, diolch arglwydd bod ni wedi cael dod heno nawr yn agored i'r cwrdd, yn gyhoeddus i addoli ac i geisio ein Duw ni. Ac o arglwydd i ni diolch am yr oedfa newydd, diolch bod ti'n galw arno ni, bod ti'n addo lle ni wedi ymgynnull yn dy enw a byddi di yn y canol. Ac os i ni'n nesau at y ti, byddi di'n nesau ato ni. O arglwydd, i ni'n diolch am yr addewidion hyn. Ac felly ni'n dod nawr i nesau at y ti, arglwydd. I ni'n dod i daddoli di. Mawl sy'n ddyledus i ti, arglwydd. Wyt ti'n deilwng o bob addoliad a gogoniant ac anrhydedd, a mawl a bendith ti sy'n heiddi nhw gyd. Fel y Duw mawr, gogoneddus, sanctaidd, disglair a glân. O arglwydd, i ni'n rhoi y clod i ti. I ni'n rhoi y goron ar dy ben di. I ni'n gweud gyda'r salmydd, nid i ni, arglwydd, nid i ni, ond i'th enw dy hun dod o goniant. Ac i ni'n falch o gael dod i blygu ger dy fron di, ac i'th addoli gyda'n gilydd, ac i nesau ata ti. Diolch bod ni'n cael dod ata ti fel ein tad yn y nef, trwy gredu, trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Bod ni'n dynabod i nawr fel tad nefol. Cyn ni diolch am y mabwysiad, diolch bod ni'n cael ein galw'n blant i ti ac yn etifeddion y bywyd tragwyddol. Ac o arglwydd i ni'n diolch hefyd bod ni trwy gredu yn Iesu Grist yn cael ein galw'n gyfiawn hefyd, yn cael ein cyhoeddi yn gyfiawn ger bron Duw. Fel petai, bod ti'n ni'n gweld ni fel petai dim pechod yn agos i ni, trwy dy fab Iesu Grist. Ac i ni'n diolch heno am yr efengil, i ni'n diolch am yr arglwydd Iesu, i ni'n diolch i ti, o Dduw, bod ti wedi trefnu, wrth gwrs, i'th fab i ddod, i'n cynrychioli ni mewn bywyd ac ar groes Calfaria. Bod e wedi dod i sefyll yn ein lle ni, bod e wedi dod i frwydro ein brwydrau ni, bod e wedi dod i gymryd ein troseddau ni arno fe ei hunan. Ac o arglwydd trwyddo fe, bod ni'n cael ein cyhoeddi yn gyfiawn trwy bwyso ac ymddiried yn llwyr ynddo fe. Ni'n diolch heno am yr arglwydd Iesu, ac i ni'n diolch nawr trwyddo fe, ni'n cael dod unrhyw bryd i ni moyn at fainc y nef, at orsedd y nef. Nid gyda gofon o arglwydd, nid ofon condemniad, ond i ddod i gael ein gwrando, i ddod a'n hachos ger dy fron di, i ddod a'n hamgylchiadau, a'n hofnau, a'n pryderon, phopeth fel dy blant nawr, ata ti. O, arglwydd, i ni'n diolch am hynny. Ac i ni'n diolch heno bod ni'n gallu dod i weddio yn gyntaf i ti gael dy ogoneddi, arglwydd. Fel mae Iesu wedi'n dysgu ni, sancteiddiau'r dy enw, arglwydd. Nid i nerthu ni i fyw mewn ffordd sy'n dangos gogoniant Duw. Deled y deyrnas di, o arglwydd. I ti gael teyrnasu yn ehangach yn y byd. A hynny yw ar fywydau mwy o bobl. Ac ti gael teyrnasu'n llwyr ar ein bywydau ni. Ac deled y deyrnas a gwneler dy wyllus. Helpa ni arglwydd i wneud dy wyllus di, i fyw yn ôl dy air di, i fyw yn ôl dorchmynion di, arglwydd. Fel diolch i ti nawr. Ac hefyd i dderbyn dy wyllus di yn ein bywyd mewn rhagluniaeth o arglwydd. Ble bynnag wyt ti'n yn gosod ni, beth bynnag wyt ti'n caniatáu i ni fynd trwyddo ar hyn o bryd.
dewyllus diawnel yr arglwydd. Di ni ddim yn deall y pethau yma'n iawn, ond wyt ti'n gwybod, wyt ti'n trefnu, ac i ni'n saff yn dy law di. Ble bynnag wyt ti'n gweld yn dda i'n gosod ni, oherwydd ti'n addo, ble bynnag yr awn ni, y byddi di gyda ni. Ti'n symud gyda ni o arglwydd, ac i ni'n diolch i ti am hynny. Ac felly ni'n diolch i ti am ein bara beunyddiol o arglwydd, am dy drigareddau sy'n dod o ddydd i ddydd, bob bore o'r newydd. Ni'n cofio am frodyr a chwiorydd ac eraill yn y byd mewn yn nghanol rhyfeloedd ac amgylchiadau erchyll. Ac i ni'n cyflwyno nhw i ti arglwydd, p'un bod prinder bwyd, prinder diogelwch o arglwydd. Ni'n gweddio drostyn nhw, ni'n gweddio am fesur o heddwch yn dy drigaredd arglwydd yn y byd. Ti sy'n dod â heddwch, nid ni sy'n cwmpa mas o hyd o arglwydd. Ti sy'n gwneud i ryfeloedd beidio hyd eithaf y ddeiar, medde'r salm. Dere a mesur eto yn dy drigaredd arglwydd i'r byd yma. I ni'n gwybod y bydd ryfeloedd a sôn am ryfeloedd, ond trigarha wrthon ni. Llwydda waith yr efengil o arglwydd trwy'r byd i gyd. Naillai lle mae rhyfel, neu erledigaeth, neu beidio o arglwydd. Gogoneddau Iesu Grist trwy'r byd i gyd o arglwydd. Diolch bod e'n waredwr i'r Iddew ac i'r cenedl ddyn, i bob un sy'n dod ato y fe. Maddau ni yn pechodau arglwydd, yr air, a'r weithred, a'r feddwl. Maddau ni trwy waed Iesu Grist. Glanhau ni eto ni'n cydwybod ger dyfron o'n pechodau a nertha ni arglwydd. Paid ag arwain ni i profedigaethau a themptasiynau, yn wedig rhai sydd ddim angen i ni fynd iddyn nhw, a cadw ni rhag yr un drwg o arglwydd. Cadw ni rhag y drwg, wythnos yma nawr, cadw ni, nertha ni, yn y frwydr yn erbyn drygioni. Helpa ni roi i farwolaeth ein pechodau a'r cnawd a'r hen ddyn o arglwydd yn nerth yr ysbryd glân. Ni'n gofyn i ti'n derbyn ni nawr arglwydd, a cymryd y clod a'r gogoniant a'r anrhydedd i gyd. Siarad â ni nawr trwy dy air, helpa ni weld ein breintiau ar uchel fel Cristnogion, bod Duw y barnwr yn eiddo ac yn ffafriol i ni yn awr, trwy Iesu Grist. Ni'n cofio am waith yr wythnos arglwydd, gofyn dy fendith ar bob peth fydd yn digwydd yn yr eglwys neu tu fas, yn yr ysgolion a pob digwyddiad, i ni'n dymuno bod e'n dy blesio di arglwydd a bod e'n gyfrwng i ddweud yn dda amdana ti, dy ogoneddu di, ac i ddod ag eraill ata ti. O, nertha ni gyda'n gilydd o arglwydd, yr wythnos yma yn awr. Ni'n cyflwyno ein gilydd i ti yn unigol, rhai yn nghanol triniaethau o arglwydd, rhai yn disgwyl triniaeth i ddod, rhai wedi cael triniaethau, diolch bod nhw wedi dod trwyddi, ac pethau eraill, falle bod ni ddim yn gwybod dim amdanyn nhw. Ni'n cyflwyno'n gilydd i ti, ac helpa ni arglwydd i fyw fel plant y cyfamod, sydd a Duw sydd gyda ni bob amser, yn bresennol. Ac ei nerth yn gweithio yno ni a trwon ni, ac yn rhoi i ni dangnefedd, llawenydd a gobaith mawr yn yr efengil. Aros gyda ni yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n troi at y gan nesaf nawr. Rwy'n greadigaeth newydd, rwy'n blentyn Duw, oherwydd fe'n cyfiawnhawyd trwy ei ras.
Wel, nawr te, ni'n troi nôl heno at llythyr at yr Hebreaid, pennod 12, ac adnod 18 i 24 newn ni ddarllen y paragraff, ac wedyn edrych ar un cymal bach yn adnod 23. Oherwydd nid ydych wedi dod at ddim y gellir ei gyffwrdd, at dan sydd yn llosgi, at gaddig a thywyllwch a thymestl, at floi dditgon a llef yn rhoi gorchymyn nes i'r rhai a'i clywodd ymbil am i'r llefaru beidio. Am na allent oddef y gorchymyn os bydd anifail hyd yn oed yn cyffwrdd ar mynydd, rhaid ei labyddio. A chan mor ofnadwy oedd yr olygfa, dywedodd Moses y mae arnaf arswyd a chryndod. Ond at fynydd Sion yr ydych chi wedi dod, ac i ddinas y Duw byw, y Jerusalem nefol, ac at fyrddionau o angylion yn cadw gwyl, a chynulleidfa y rhai cyntafynedig sydd â'u henwau yn ysgrifenedig yn y nefoedd, ac at Dduw barnwr pawb, ac at ysbrydoedd y rhai cyfiawn sydd wedi eu perffeithio, ac at Iesu, cyfryngwr y cyfamod newydd, ac at waed y tainelli sydd yn llefaru'n gryfach na gwaed Abel. Wel nawr te, i ni'n dod heno at adnod 23, canol adnod 23, ni wedi dod at Dduw barnwr pawb. Mae'r darn yma, fel y llythyr i gyd, yn sôn am y breintiau gwell yn yr Efengil, a'r cyfamod newydd sydd gyda ni yn Iesu Grist, o gymharu â'r hen gyfamod a'r hyn oedd yn yr Hen Testament, os mynnwch chi. Mae yna Gristnogion nawr, mae'n ysgrifennu at Gristnogion, dyn ni'n siŵr pwy sy'n sgrifennu. Un o'r apostolion yn sgrifennu at Gristnogion o gefndir Hebraeg, cefndir Iddewig, a maen nhw'n cael eu temtio i fynd nôl nawr at Iddewiaeth. Gadael Cristnogaeth a mynd nôl. A'r rheswm yw bod nhw'n profi erledigaeth. Ac oedd lot o'r erledigaeth, y persecution, yn dod gan yr Iddewon, wrth gwrs, yn amser Iesu ac yn amser yr eglwys y fore. Ond, wrth gwrs, maen nhw nawr te eisiau mynd nôl. Ond pwynt yr holl lythyr yw dangos pa mor rhagorol, cymaint gwell yw Cristnogaeth, cymaint gwell yw yr arglwydd Iesu, achos fe sy'n cyflawni popeth mae'r Hen Testament yn pwyntio tuag ato fe. Mae'r holl Hen Testament yn anghyflawn ac yn wag. Dim ond cysgod gwag yw e, heb Iesu Grist. Fe yw'r sylwedd, fe yw'r substance. Mae'r cwbl yn pwyntio tuag ato fe. Ac wrth gwrs, maen nhw'n gadael y peth iawn i fynd nôl wedyn at y cysgodion. Ac mae yna perswadio arnyn nhw, ac yn y broses dangos pa mor rhagorol, wrth gwrs, yw'r arglwydd Iesu, a pa mor rhagorol yw Cristnogaeth. Ac mae'n cymharu fan hyn nawr, fel chi wedi gweld yn y paragraff yma, dyn nhw ddim nawr yn Sinai. Pryd gafodd yr Iddewon, wrth gwrs, yr Israeliaid, y 10 gorchymyn, ac oedd hi'n ofnadwy. Oedd hi'n dywyll, oedd na storom, oedd na wynt, oedd na sŵn, oedd pawb yn ofon, oedd chi'n cael twtsiad y mynydd, oedd hi'n ofnadwy. Oedd Duw yna yn y ddeddf, yn y gyfraith, oedd hi'n ofnadwy. Ac oedd Moses yn ofni, y bydde pawb yn cael ei dinistrio yn fuan wedyn ar ôl
codi'r llo aur. Ond i ni wedi dod at Sion, mynydd Sion. Ac oedd mynydd Sion oedd lle oedd Jerusalem, lle mae Jerusalem. Ac i ni wedi dod at beth oedd hwnna'n pwyntio teg ato, sef y Jerusalem nefol. Y Jerusalem nefol. I ni wedi dod yn blant y nef, yn ddinasyddion yn y nef. Beth mae pethau'r ddeiar yn pwyntio at, dim ond cysgod, o'r nefoedd, y reality eithaf. Ac wedyn i ni wedi dod at yr angylion, i gymdeithas ar angylion. Gweision wrth gwrs, ni'n cyd-addoli, cyd-wasanaethu. A maen nhw'n ein gwasanaethu ni, fel rhyw fath o security service i ni. Ac tro diwetha, i ni wedi dod at gynulliad neu eglwys y rhai cyntaf unedig. I ni wedi dod nawr yn Iesu Grist i berthyn i'r rhai sy'n blant i Dduw, a maen nhw'n cael holl freintiau y cyntaf unedig. Ac oedd hwnna'n bwysig iawn, wrth gwrs, yn yr Hen Testament. Oedd y cyntaf unedig yn cael dwbl yr etifeddiaeth, ac oedd yna elfen hefyd o lywodraethu, dominyddu ar y lleill yn ogystal â'r etifeddiaeth fawr. A'i henwau hefyd yn y nef. Wel, pwy fydde eisiau gadael hwnna? Pwy fydde eisiau gadael hwnna? I fynd nôl at rhywbeth llawer llai oedd yn edrych ymlaen at hwnna. Nawr heno, i ni'n dod i ddweud, mae'n dod i ddweud, i ni wedi dod hefyd at Dduw, barnwr pawb. Ac falle bydden ni'n disgwyl fel tad i ni, ond na, fel barnwr o'n plaid ni. Ac tri peth, dwi eisiau dweud, yn dechrau gyda bach o straen heno, gorywch pawb, gwaredwr yw bobl, a gorsedd gras. So, i ni wedi dod nawr at Dduw, barnwr pawb. A'r pwynt cyntaf yw bod e gorywch pawb. Mae rhai yn tybio taw Iesu Grist sydd yma, bod e'n sôn am Iesu Grist. Ond llwn ni'n cytuno gyda hwnna. Duw y tad sydd yn hyn, yn ei swydd fel rheolwr pawb a phopeth. Pawb a phopeth. A bydd hyd yn oed y mab yn ildio popeth iddo fe yn y pen draw. Na beth mae'r Testament Newydd yn dweud wrtho ni. So, yr darn allweddol fan hyn yw llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, pennod 15, ac adnod 24 gyntaf wedyn 28. Yna daw'r diwedd, pan fydd Crist yn traddodi'r deyrnas i Dduw y Tad. Ar ôl iddo ddileu pob tywysogaeth a phob awdurdod a gallu. So yn y diwedd bydd Iesu Grist yn frenin pawb, pawb wedi cydnabod, pob glin wedi plygu, ond bydd yr arglwydd Iesu'n cyflwyno'r deyrnas i'r Tad, sydd gorywch pawb. Adnod 28 wedyn ni, ond pan fydd pob peth wedi ei ddarostwng i'r mab, yna fe ddarostyngu'r y mab yntau. I'r hwn a ddarostyngodd pob peth iddo ef, ac felly Duw fydd oll yn oll. Mae'n dweud yr un peth, byddwn ni i gyd, bydd popeth yn y nef a'r ddeiar wedi cael ei roi o dan y mab. Ond wedyn ni, bydd y mab ei hun a'i deyrnas yn cael ei roi o dan Dduw. Duw y Tad, fel bod Duw oll yn oll. Beth mae hynny'n dweud wrtho ni? Wel, does neb yn uwch na ef, wrth gwrs. Does neb yn fwy, does neb yn uwch na Duw. Fe yw yr un ucha, fe yw yr un sydd goruwch pawb. Ac wrth gwrs, ni wedi clywed nawr am Sinai, ac oedd hwnna'n bwysig i'r Iddewon, wrth gwrs, ond nhw'n meddwl am fynydd Sinai a'r gyfraith yn cael ei roi iddyn nhw, ac oedd wedi rhoi y gyfraith ar Sinai. Falle'n fwy fel deddfroddwr na barnwr, ond mae wedi rhoi y gyfraith ar Sinai, a mae wedi ymddangos ger bron y bobl, ac oedd e'n ofnadwy iddyn nhw. Oedd e'n ddychrynllyd iddyn nhw, bod Duw wrth gyflwyno y gyfraith
yn ymddangos fel yna, fel y Duw sanctaidd a chyfiawn. Ac o'n nhw methu goddau, o'n nhw'n gofynodd y bobl, paid i Moses i ofyn, paid o siarad â ni yn uniongyrchol. Siarad â ni trwy Moses. Mae e'n ormod i ni. Mae e'n rhy fawr i ni. Mae'n rhy ofnadwy. Ac mae hwnna'n dweud wrthon ni rhywbeth pwysig iawn. A mae'n bwysig bod ni'n deall hyn. Os i ni'n meddwl, unrhyw un yn meddwl y gallai sefyll o flaen Duw yn ôl ei waith a'i ddaioni ei hunan, dyma sut fydd hi arno ni. Bydd e'n ofnadwy. Does dim gobeith gyda ni. Os i ni'n meddwl, gallwn ni ddod o flaen Duw, y Duw sydd goruwch pawb, y Duw sanctaidd, a dweud wrtho fe, wel, wedi trial yng ngorau, wedi trial wneud hyn a'r llall ag arall, wi ddim wedi wneud hyn a'r llall ag arall, o wedi trial. Ond mae Duw, fel y barnwr yn ôl i gyfraith, yn mynd i'n condemnio ni yn llwyr wrth gwrs. Does dim gobeith gyda ni. Oherwydd ein pechod, oherwydd bod ni ddim yn gallu cadw cyfraith Duw. Ac chi'n gweld, oedd y bobl yma nawr, oedd yn derbyn y llythyr yma, meddwl mynd nôl at Iddewiaeth, a dyma beth oedd yr Iddewon, a ni'n gweld yn amser Iesu Grist, dyma beth o'n nhw'n credu. O'ch chi'n neud eich gorau i gadw cyfraith Duw, a nhw ddim yn gweld yn iawn, ond nhw ddim yn neud hwnna'n iawn yn y galon, ond rhyw ffordd allanol, os gallen nhw drial cadw cyfraith Duw, a gobeithio'r gorau wedyn ni, bod nhw'n iawn ger bron Duw. Ond mae'n anobeithio. Ac dwi ddim eisiau neb sydd fan hyn i feddwl bod unrhyw obaith i sefyll o flaen Duw, barnwr pawb, yn ein hymdrech ni ein hunain. I ni'n mynd i gael ein condemnio. Does dim gobeith i ni. Does dim gobeith. Sym os pwy i ni. Does dim gobeith i unrhyw un ohono ni. Ac wrth gwrs, mae'r Testament Newydd yn dweud wrtho ni, mae'r llythyr at yr Rifeiniaid yn dweud wrtho ni, y ffordd i ddod at Dduw yw nid trwy drial cadw cyfraith. Pinne bod ni'n trial cadw cyfraith ein cydwybod ni, neu cyfraith Duw, i ni'n mynd i fethu. I ni methu. I ni ffili cadw cyfraith ein cydwybod. Be sy'n gweithio ni tu fewn, sydd yn iawn ac yn wrong, i ni ffili cadw hwnna. Heb sôn am gadw cyfraith Duw. Ond mae'r Efengyl yn gweud, ond mae yna ffordd arall i gael i ddod at Dduw. Mae'r gyfraith yn pwyntio ato fe, ond dim trwy'r gyfraith, sef trwy yr Efengyl, trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, ddewn ni at yr ail bwynt, gwaredwr yw bobl. Beth mae'r Beibl yn dweud wrthon ni nawr te, bod Duw y barnwr wedi apwyntio ei fab i gynrychioli troseddwyr, i gael eu condemnio yn eu lle nhw, mwyn iddyn nhw gael eu cyhoeddi yn gyfiawn. Trwy ffydd ynddo fe. Na i weid hwnna to, dyma yw'r Efengyl, mae Duw nawr te, y barnwr, wedi trefnu i'w fab ei hun i gynrychioli troseddwyr. I gynrychioli rhai sydd wedi torri'r gyfraith. Wrth ddod mewn cnawd, wrth ddod yn ddyn, oedd e'n dod i'n cynrychioli ni, troseddwyr. Chi'n gweld? Oedd e'n gwneud hynny yn ei fywyd, ond oedd e'n gwneud hynny ar y groes, gafodd ei gondemnio. Chi'n gweld? Dath condemniad y gyfraith, condemniad sanctaidd Duw, ar Iesu Grist, ar y groes. Fel bod ni yn cael ein cyhoeddi yn gyfiawn trwy ffydd. Nid trwy trio cadw'r gyfraith, ond trwy bwyso ar Iesu Grist. Trwy ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Trwy gredu ynddo fe. Ac mae wedi trefnu
bod e'n dod fel gwas i ddioddau yn ein lle ni. Ac wrth gwrs, mae yr Hen Testament, mae Eseia 53 yn sôn am hyn. So edrychwn ni ar 2 adnod. Am hynny, rhodda bydd o ran gyda'r mawrion, fe ranna'r ysbail gyda'r cedyrn. Dyma'r gwas nawr, bydd e'n llwyddo, bydd e'n ennill buddigoliaeth, a bydd e'n gallu cymryd y spoils o'r frwydr, oherwydd iddo dywallt ei fywyd i farwolaeth, a chael ei gyfrif gyda throseddwyr, a dwyn pechodau llaweroedd, ac eiriol dros y troseddwyr. Dyna mae di wneud. Mae di sefyll lle oedd y troseddwyr i fod i sefyll ar y groes. Mae di cymryd ein pechodau ni arno fe. A mae di eiriol drosto ni. Mae di sefyll yn y bwlch drosto ni, chi'n gweld, ar y groes. Fel bod ein condemniad ni yn dod arno fe. Mae di sefyll yn y canol. A cymryd condemniad ei bobl arno fe ei hunan ar groes Calfaria. Ac yr adnod flaenorol wedyn ni, adnod 11, bydd fy ngwas cyfiawn, fel mae'n gweud yn yr hen gyfieithiad, yn cyfiawnhau llawer ac yn dwyn ei camweddau. Nawr, mae'r gair cyfiawnhau yn bwysig iawn i ni ddeall. I ni'n cael maddeuant wrth gredu yn Iesu Grist. I ni'n cael maddeuant o'n pechodau, i ni'n cael dileu y ledger, y dyledion i gyd. A mae gyda ni gyd dyledion ger bron Duw. Pawb ono ni, wrth gwrs. Ein methiant i garu Duw, ein methiant i garu'n cymydog, ein pechodau ni. Na fe, mae'r ledger gyda ni, wrth gwrs. A mae'r ledger yn cael ei ddileu. A mae hwnna'n golygu bod ni'n cael maddeuant. Mae wedi mynd. O achos beth mae Iesu Grist i wneud drosto ni, os ni'n credu ynddo fe. Ond mae cyfiawnhau yn fwy na hynny. Mae'n fwy na hynny. Mae'n fwy na maddeuant. Mae maddeuant yn rhagorol. Achos mae maddeuant yn golygu bod ni'n rhydd. A bod dim baich pechod arno ni. Mae'n rhyfeddol, ynddo fe, bod chi'n gwybod bod eich pechod chi ddim ar eich sgwyddau chi heno, os ych chi'n ymddiried yn Iesu Grist. Mae wedi cymryd nhw, mae wedi talu amdani nhw, ac i ni'n credu ynddo fe. Di ni ddim yn cario nhw ragor, i ni'n brwydro yn ei herbyn nhw, ond di ni'n cario nhw ragor. Ond, nawr te, beth mae cyfiawnhad yn golygu te? Mae cyfiawnhad yn golygu bod Duw yn ein gweld ni mor gyfiawn a Iesu Grist. Nid yn unig bod ni wedi dod nôl i 0, bod ein dyled ni wedi mynd, ond bod ni'n gyfiawn. Oedd Iesu Grist yn gyfiawn, oedd ei fywyd yn gyfiawn. Nid jyst bod e ddim wedi gwneud dim byd o'i le, oedd na waith cadarnhaol, oedd yn gyfiawn yn ei fywyd e. Ac i ni nawr yn cael ein cyfri yn gyfiawn, cofiwch, gyda chyfiawnder Iesu Grist, trwy ymddiried ynddo fe. Nid jyst bod ein pechodau wedi mynd, ond i ni'n gyfiawn. Pan mae Duw yn gweld ei bobl, mae'n gweld nhw fel mae'n gweld ei fab. Chi'n cofio beth wedodd e am ei fab? Hwn yw fanwyl fab, yn yr hwn yn boddlonwyd. Holl cwbl fodlon. Mae wedi cyflawni pob gofyn. Fel yna mae'n gweld ni. Trwy ffydd yn Iesu Grist. Chi'n credu na hynno? Dyna beth yw cyfiawnder Duw. Mae hwnna'n bwysig iawn i ni ddeall beth yw cyfiawnhad. Ac felly, i ni'n darllen wedyn yn Rhufeiniaid pennod 8, pwy sydd i ddwyn cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu yn gyfiawn. Nid yn unig yn ddiaio, cofiwch, ond yn gyfiawn. So, pwy sy'n mynd i'n condemnio ni? Pwy sy'n mynd i'n cyhuddo ni nawr? Mae Satan yn trial ein cyhuddo ni fel Cristnogion, achos i ni'n llithro i bechod. Ond does dim condemniad, achos i ni'n glynu ac yn pwyso
ar Iesu Grist. Mae yna ddrama di bod ar y teledu. Nos wetha wy'n credu oedd e, I fought the law. I fought the law. Tym yn bach, gweitha'r modd fel mae rhai pethau, dyw'r iaith ddim yn rwydd i glywed yn y regi ynddo fe. Ond hanes, mae'n di sefydlu ar hanes newid cyfraith Prydain. A beth oedd yn cael ei alw yn double jeopardy. Double jeopardy. Yr hen gyfraith, yn mynd nôl i'r Magna Carta, oedd, os o'ch chi wedi cael eich darganfod yn ddieuog, o ddim hawl eich profi chi to am yr un drosedd. O dim double jeopardy i gael, chi'n gweld? Ond nawr te, yn yr achos yma, yr dyn oedd Billy Dunlop. Oedd y dyn, nid dyna enw fe yn y ddrama, ond Billy Dunlop oedd wedi lladd rhywun, ac mi ddath mwy o wybodaeth, mi ddath tystiolaeth amlwg iawn i'r golau, ac oedd na frwydr nawr, oedd y wlad yn fodlon newid y ddeddfwriaeth. A mi wnaethon nhw, wrth gwrs. So nawr, mae double jeopardy, mae posib. Os oes tystiolaeth newydd perthnasol yn dod, mae posib i chi gael eich profi eto. Wrth gwrs, mi fe cafwyd yn euog wedyn ni, a mi ath i'r carchar. Ond, gyda'r Efengyl, does dim double jeopardy. Does dim. Achos mae Iesu Grist wedi talu am ein dyledion ni. Mae wedi talu am ein troseddau ni. A does dim posib i neb dod â tystiolaeth newydd sy'n mynd i'n condemnio ni. Na, mae wedi ef ei hun a ddygodd a gariodd ein pechodau yn ei gorff ar y pren. Ein pechodau yn y gorffennol, yn y presennol, yn y dyfodol, y cwbl i gyd, mewn un weithred. Does dim double jeopardy i'r Cristion. Mae'r Satan yn gweud bod ni'n heiddi ein condemnio. Na, wrth gwrs bod ni'n heiddi ein condemnio, ond does dim condemnio arno ni trwy Iesu Grist. Mae wedi talu'r cwbl, wrth gwrs, ar ein rhan ni. Ac felly, oherwydd yr Efengyl, mae Duw y Barnwr wedi trefnu ffordd i ni fod yn gyfiawn ger ei fronau. Iddo fe'n cyhoeddi ni yn gyfiawn. Ac o achos hynny, mae'n perthynas ni a'r Barnwr wedi newid yn llwyr. Wedi newid yn gyfan gwbl. Di ni ddim ofon y Barnwr nawr. Di ni ddim ofon dod o'i flanau. Di ni ddim ofon dod at y fainc ac at yr orsedd yn y dydd neu yn y nos, beth bynnag sy'n pwysau. Sbon ni'n ofon o gwbl. Rhufeiniaid 5, dechreuaid yn darlleniad heno, am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, so i ni nawr yn gyfiawn, y mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Di ni mewn heddwch, di ni ddim yn ofon, di ni ddim yn edrych dros ein hysgwydd, bod ni'n mynd i gael ein condemnio, bod rhywbeth yn mynd i godi to. Na. Di ni mewn heddwch gyda Duw. Trwy ymddiried yng ngwaith gorffenedig Iesu Grist. Dwi'n mynd i ddioddau to, does dim angen iddo fe ddioddau byth to, mae di wneud ei gyd ar unwaith mewn un prynhawn. Wedyn, yr 8fed bennod, yn awr felly, nid yw'r rhai sydd yng Nghrist dan gollfan neu gondemniad o unrhyw fath. Dim condemniad o unrhyw fath. Ac oherwydd hynny, di ni ddim ofon y Barnwr. A mae'n perthynas ni a'r Barnwr yn hollol wahanol. Mae'r Barnwr o'n plaid ni. Bob amser yn Iesu Grist. Mae gyda ni. Mae wedi rhoi dyfarniad bod ni'n gyfiawn, a mae gyda ni. Felly, ni'n dod at y pwynt ola, gorsedd gras. Gorsedd gras. Mae hynny'n golygu pan ni'n dod at yr orsedd nawr, mewn gweddi, pan ni'n dod at Dduw, mae e'n hollol wahanol. Nid gorsedd barn a chondemniad yw e,
ond gorsedd gras Affrigaredd yw e i ni. Un peth yw dod ger bron barnwr i sefyll eich prawf fel troseddwr. Mae hwnna'n ofnadwy, wrth gwrs. Ond peth arall yw dod gan wybod byddwch chi'n cael derbyniad ffafriol. Gan wybod bod e gyda chi. Gan wybod bod e o'ch plaid chi. Ac i ni'n cael dod, fel mae rhai yn gweud, at bennaeth y goruchaf y gymdeithas nefol, yr un sydd goruwch pawb. I ni'n cael dod ato fe. I ni'n cael dod at fawr hydu'r nef. I ni'n cael dod at fainc y nef. Yn rhydd ac yn rhwydd ac yn hyderus yn yr arglwydd Iesu. Ac i ni'n gallu edrych mlaen, falle bod fi wedi rhoi pethau go wyth fan hyn, ond sy'n mot, i ni'n gallu edrych mlaen at y dydd byddwn ni'n dod ger ei fronau, chi'n gweld? Dyma beth mae'r apostol yn sôn amdano yn yr adnod nesaf sydd gyda ni. 2 Timotheus 4:8, dyma lythyr ola yr apostol Paul. Mae Nero yn mynd i gondemnio fe yn euog. A mae'n mynd i gael ei ladd. Ond mae e'n gwybod pan fydd e'n dod at y barnwr mawr, bydd e'n cael ei gyfri yn gyfiawn. Bellach, y mae torch cyfiawnder ar gadw i mi, a bydd yr arglwydd y barnwr cyfiawn yn ei chyflwyno hi i mi ar y dydd hwnnw, ac nid yn unig i mi, nid i mi yn unig, ond i bawb bydd wedi rhoi ei serch ar ei ymddangosiad ef. Nawr, chi'n gwybod beth yw'r goron yma? Wrth gwrs, darlun y Games, yr Olympic Games, yw hwn, neu'r Isthmian Games. A yna gyd oedd laurel. Chi'n cofio Olympics Groeg? Chi'n cofio? Dethon nhw nôl ar syniad o roi y dorch fach laurel a'r medal i'r rhai oedd wedi ennill. A dim ond na gyd oedd y goron llawrydd, laurel, evergreen, ond oedd e'n werth lot, ond oedd e'n bwysig. Oedd e'n bwysig. Chi'n gwybod, o'n i'n darllen am hyn nawr, oedd rai, os o'ch chi mewn tref nawr, a chi oedd y cyntaf falle i ennill yn y Games, oedd habit yn nhw o dorri wal y dref, torri drws newydd. I'r un oedd wedi ennill coron yn y gemau. O'ch chi'n cael entrance newydd i gael dod mewn i'r dre, os dawch chi oedd y cyntaf i ennill y goron lawrydd. Ac i ni, medde'r apostol Paul, iddo fe, a pawb sy'n caru ymddangosiad Iesu Grist, yn mynd i gael torch cyfiawnder. Nawr te, beth mae hyn yn golygu? Wel, canlyniad bod ni'n cael ein cyfri yn gyfiawn yw bod ni yn dyheu am ddyfodiad yr arglwydd. Wel, un o'r canlyniadau beth bynnag. Pan ni'n gwybod bod ni'n iawn gyda Duw trwy Iesu Grist, pan ni'n sylweddoli beth mae wedi wneud droson ni, i ni ffili aros am ei ddyfodiad ef. Beth i ni'n aros amdano fe? Wel, di weld yn cael ei le. Fel brenin, wrth gwrs, na'r peth cyntaf. Mae'n los calon i ni heddi, mae rheg yn aml yw enw Iesu Grist. Ein prynwr ni, sydd wedi marw drosto ni, sydd wedi rhoi waed dros bechaduriaid. A mae'n cael ei sathru fel yna dan drad. Os yw pobl yn meddwl amdano fe o gwbl, wrth gwrs, hanner yr amser. A mae hwnna los calon i ni, ond mae dydd yn dod, bydd e'n dod fel brenin a barnwr, a bydd pawb yn plygu. A bydd e yn ei le iawn. Bydd e'n cael y statws iawn, a pawb yn plygu. A mae rhai sydd wedi cael eu cyfiawnhau nawr te, sydd wedi rhoi ffydd yn Iesu Grist, sydd wedi marw drostyn nhw, maen nhw ffili aros i gael ei weld yn dod a cael ei le fel yna. Dychmygwch y dydd yna, bydd popeth, bydd y drefen yn cael ei roi yn iawn. Bydd yr un sydd fod ar y top, a pawb arall yn ei le. Wedyn ni, i ni ffili aros, i ni eisiau ei weld a'n llygad yn hunain. Ac i ni eisiau bod gydag wrth gwrs. Achos ar hyn o bryd,
i ni'n ei nabod e trwy ffydd, a trwy dystiolaeth yr Ysbryd Glân ac addewidion y Beibl. Ond pan fydd e'n dod, byddwn ni'n ei weld e. Mae hwnna'n exciting, ynddo fe? Achos i ni ddim i fod i gael llun ohono fe nawr, bydd y llun ddim yn ddigon. Bydd ddim unrhyw lun yn ddigon, rili. A rhaid i trio wneud llun. Ond na, i ni'n mynd i weld e. Rhyw ddydd. A bod yn debyg iddo fe, a byddwn ni gyda fe. Am hynny, mae e'n gweddio. Am hynny, mae'n gweithio yn ein bywyd ni gael dod a bod gyda fe. I bob tragwyddoldeb, a ni'n dod yn debyg iddo fe. Mwyn iddo fe orffen y gwaith yno ni. Achos bod ni'n cael ein cyfri'n gyfiawn, mae Duw wedi dweud i ni'n gyfiawn yn Iesu Grist, ond i ni'n gwybod, i ni ddim yn gyfiawn to, i ni ddim yn ddi-bechod to, brwydyr yw i nawr. I ni wedi cael ein hachub o gondemniad pechod, ond i ni ddim wedi cael i ni yn y broses o gael ein hachub o arglwyddiaeth a meistrolaeth pechod. Yna ein brwydyr ni nawr, a mae dal gyda ni wrth gwrs. Ond rhyw ddydd, byddwn ni'n cael ein hachub o bresenoldeb pechod. Bydd e ddim yna o gwbl, bydd e wedi mynd, a bydd ei waith wedi gorffen yn ein bywydau ni. Chi'n ei reithi am y dydd yna? Pan ych chi'n brwydro gyda pechod, pan ni'n llithro ganwaith i'r un bai, wel dros dro yw e, cyn hir, bydd e wedi mynd. Bydd e wedi mynd, bydd e wedi gorffen ei waith. Ei waith ynof yn y man, a berffeithia, meddy'r emynydd yn dyfa, yn y man, cyn hir. A wedyn, i ni ffili aros am ei ddyfodiad, iddo fe gael sychu ein dagre ni. Achos yn y dydd hwnnw, bydd e'n sychu pob deigryn oddi ar ei llygaid hwy. Dagre falle oherwydd pechod, dagre oherwydd profiadau'r daith, poenau bywyd, anawsterau bywyd, treialon bywyd, ond mae yna ddydd yn dod, bydd e'n sychu y dagre oddi ar ein llyged ni. A bydd ddim wylo rhagor, a dim gofid rhagor yn y nef ar ddeiar newydd. Felly, i ni ffili aros. I ni ffili aros am ei ddyfodiad e. Ac bydd yn cyhoeddi ein bod ni yn gyfiawn, wrth gwrs, yn derfynol nawr. Mae'r Ysbryd Glân yn dweud wrthon ni nawr, mae'r gair yn dweud wrthon ni nawr, bod ni'n iawn, bod ni yn gyfiawn, bod ni wedi cael ein derbyn trwy Iesu Grist, ni'n cael sicrwydd. Mae'r Ysbryd Glân yn rhoi sicrwydd i ni yn ein calon bod ni'n blant i Dduw, chi'n gweld, trwy gredu ynddo fe. A mae hwnna'n rhoi tawelwch meddwl i ni, bod ni wedi cael maddeuant, bod ni yn dderbyniol, i ni'n galw am ein ateb, i ni'n pwyso arno fe, am ein cynnal ni, ond yn derfynol bydd e'n cyhoeddi bod ni'n gyfiawn ar y dydd olaf hwnnw. Ac wedyn, wrth gwrs, bydd e'n cymryd ein hachos ni ymlaen unrhyw bryd nawr, mae gyda ni achos. Luc 18, 7 ac 8, chi'n cofio'r ddameg fach yma? A fydd Duw yn gwrthod cyfiawnder i'w etholedigion sy'n galw'n dair arno ddydd a nos. A fydd fy oedi yn ei hachos hwy. Rwy'n dweud wrthych yr rhydd bydd e'n rhoi cyfiawnder iddynt yn ebrwydd, ond eto pan ddaw mab y dyn a gaiff ffydd ar y ddeiar. So, chi'n mynd ôl i'r rhan gyntaf, falle, diolch Geraint. Y stori, y ddameg, y weddw a'r barnwr anghyfiawn. Oedd y barnwr yna eisiau bribes siŵr o fod, oedd e ddim yn gyfiawn, ac oedd e mots dy fe am gyfiawnder rili, ac oedd y weddw fach yma ar ryw achos eisiau cael clywed i hachos hi, a delio ar achos o gyda hi. A mae'n plagio fe, nes yn y diwedd, mae'n cymryd yr achos, just achos bod e'n fed up, bod hi'n dod bob dydd. Ond, meddai Iesu Grist, y beth am ein Duw ni te, barnwr pawb. Bydd e'n gwrando ein achosion ni, ac yn... Wrth gwrs bydd e. Ond, awgrym Iesu Grist ydy, oedden ni'n dod yn achosion ato fe. Oedden ni'n dod yn syth a phob achos
ato fe. Sy'n reswm gyda ni byd o, ble ni ddod â popeth ato fe mewn y gweddi. Ein poenau ni, ein hofnau ni, meddyliwch am y salmau, edrychwch ar y salmau. Mae'n bwysig iawn. Dafydd ac Asaf ac eraill. Mae rhywun wedi ei dwyllo. Mae rhywun wedi ei fradychu. Mae rhywun wedi rhoi los iddo fe. Mae rhywun yn gas. Mae rhywun yn erlyd. Mae wedi cael siom mawr. Weithiau, mae wedi cwmpo. Mae wedi pechu. A mae'n gorfod dod. Ond beth mae'n neud bob tro? Beth mae'r salmydd yn neud bob tro? Mae'n dod â'i achos at yr arglwydd. Na beth mae'n neud. A dyn ni ddim ofon wneud hynny. Mae e'n farnwr o'n plaid ni nawr. Felly, dewch ar achos. Dydd, nos, bore, prynawn. Come on. Eich ofnau, eich pryderon, eich cyffes o bechod, eich angen i gael eich glanhau yn eich cydwybod. Dewch nawr. Y cwbl i gyd. Yn gloi. Yn gloi. Achos bydd e'n ateb yn gloi. Ddim eisiau blagio fe fel y barnwr anghyfiawn. Dewch ar achos. Pethau yn y gwaith, pethau yn y cartre, pethau yn ei bywyd ni'n gyffredinol, pethau personol, pethau yn yr eglwys, unrhyw beth. Dewch â nhw. Dewch ar achos at yr arglwydd. Bydd e'n gwrando. Bydd e'n cymryd ein hachos ni. Bydd e'n ein harwain ni. Trwy y gair yn aml iawn, bydd e'n ein harwain ni. Ac yn ein bendithio ni ac yn ein nerthu ni, bydd e'n dangos bod e gyda ni. Bydd e'n rhoi nerth i ni concro pechod, bydd e'n rhoi ymynedd i ni falle gyda sefyllfa. Mae rai pobl mewn sefyllfa anghyfiawn. Maen nhw'n cael eu herlyd heddi, bydd rai yn marw fel Cristion. A bydd ddim setlo'r mater yn y byd hwn. Ond bydd y barnwr yn rhoi ymynedd a gras a nerth iddyn nhw. I ddyfal barhau tan y diwedd. 2 Thessaloniaid, dyma yr apostol yn dweud, cyfiawn ar ran Duw yn sicr yw talu gorthrymder yn ôl i'r rhai sy'n eich gorthrymu chi, a rhoi esmwythad i chi sy'n cael eich gorthrymu. Mae'r barnwr gyda chi nawr. Os oes rhywun yn eich gorthrymu chi am fod yn Gristion, yn anghywir nawr, bydd e gyda chi. A bydd rhaid iddyn nhw ateb am hwnna ger bron Duw, wrth gwrs. Wedig os dyn nhw ddim yn edifarhau amdano fe. Psalm 48, adnod y 10. Fel y mae dy enw o Dduw, felly y mae dy fawl yn ymestyn hyd derfynau'r ddeiar, y mae dy ddyheilaw yn llawn o gyfiawnder. Mae fel petai'n estyn i law arno. I'n cyfri ni'n gyfiawn ac i ddelio a'n hachosion ni yn drigarog, fel nath y brenin achosferus gydag Ester. Nath ei estyn y Dewi Allen pan oedd hi wedi dod i'w wrando ar ei hachos. Fel na mae Duw gyda ni. Ac wedyn ni, Hebreaid 4, i ni'n gyfarwydd ar adnodau hyn, nid archoffeiriad sydd heb allu cuddioddef a'n gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi ei demtio ym mhob peth yr un modd â ni, ac eto heb bechod. Felly, gadewch i ni nesau mewn hyder at orsedd gras. Trwy ein harchoffeiriad, trwy Iesu Grist, mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Dyma ni. Siwr ni fod i ddod at orsedd gras mewn hyder, yn hyderus, nid yn hyderus yn o'n ni'n hunain, yn hyderus yn Iesu Grist, yn ei heiddiant e. Byddwn ni'n cael clywed, byddwn ni'n cael trigaredd, byddwn ni'n cael gras yn ôl yr angen. Bob dydd, unrhyw bryd. Ganol dydd, ganol nos, pan mae temptasiynau'n gallu pwyso'n drwm, unrhyw bryd, i ni cael gras a thrigaredd yn ôl yr angen. Ac trwy ras Duw, i ni'n cael ein trawsffurfio, chi'n gweld, i ddod yn fwy tebyg i'r Duw cyfiawn. I ni'n cael ein cyfri'n gyfiawn yn Iesu Grist, ond byddwn ni'n dod yn gyfiawn. Ni'n cael ein traws newid i fod yn gyfiawn ac yn sanctaidd trwy ei ras. A dyma'r adnod ola am heno nawr te, a'ch bod i gael eich adnewyddu mewn ysbryd a meddwl,
Gwisgo amdanoch y natur ddynol newydd sydd wedi ei chreu ar ddelw Duw yn y cyfiawnder a'r sancteiddrwydd sy'n gweddu i'r gwirionedd, neu fel mae'r Saesneg yn dweud, mewn gwir gyfiawnder a sancteiddrwydd. Felly, mae Duw ar waith yno ni, mae'n cyfri ni'n gyfiawn, mae o'n plaid ni, wedi dyfarnu'n gyfiawn, gall neb ein condemnio yn Iesu Grist, neb. Ac wedyn, mae'n cymryd ein hachos ni, mae'n gwrando arno ni, mae'n addo pob gras ar ein cyfer ni, trigaredd a gras ar gyfer bob achlysur, i'n gwneud ni yn fwy tebyg iddo fe. Yn gwneud ni fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Wel, meddyliwch nawr bod y bobl yma'n meddwl symud o'r berthynas yna gyda'r barnwr nôl i fod fel oedd e ar Sinai. Maen nhw'n wallgo i feddwl i wneud hynny. I ni nabod y barnwr, mae o'n plaid ni. Di ni ddim i ofon nac yn ofon condemniad yn Iesu Grist. Mae'n cymryd ein hachos ni, mae a diddordeb mawr yno ni. Mae wedi trefnu ffordd i'n cyfiawnhau ni. Mae'n farnwr sydd o'n plaid ni. Mae'n farnwr sydd gyda ni fel Cristion. Pwy sydd eisiau mynd nôl i drial ennill i ffordd a cadw'r gyfraith i trial i beth? I ni nawr yn dderbyniol yn Iesu Grist. I ni nawr yn gyfiawn yn Iesu Grist. A mi fyddwn ni'n cael coron cyfiawnder yn y pen draw. Amen. Wel, ni'n troi nawr te i orffen at un o emynau Ann Griffiths. Mae'r Duw anfeidrol mewn trigaredd mai Duw y cariad yw, wrth ei gofio i mi'n ddychryn, i mi'n ddolur, i mi'n friw, sewn ni mlaen, ond ym mhabell y cyfarfod yn yr efengil nawr, yma ef yn llawn o hef, yn dduw cymodlon, sydd wedi cymodi dyn ni, neu pys, wedi eistedd heb ddim ond heddwch yn ei wedd.